Jæja, komið sæl og velkomin á smásmíðaverkstæðið. Já, hvað að kalla þessa þætti, þessu nafni, smásmíðaverkstæðið, vegna þess að allt sem við smíða frekar smátt. Ég ekki að smíða húsgögn eða eitthvað svona stórt, þannig að þetta ekki smíðaverkstæði, heldur smásmíðaverkstæði. En það eitthvað við þessa mínatúrasmíði, þessa smásmíði sem að mér finnst svo heitlandi. Maður situr bara hér í mennkefinu sínu, einn með sjálfum sér í ró og næði og það einhvern veginn ekkert að trufla mann. Maður bara í því sem að maður akkurat að gera þá stundina, kemst ekkert annað að og ég held að þetta sé kallað að vera núvitund sem að margir eru að praktisera um þessa myndir. Þannig að þetta góð æfing í því, núvitund. En ég held að margir sem að einmitt leggja stund á handverk og föndur að ýmsu tagi einmitt upplifi þetta, þessa ró. Maður situr bara hér í rólegheitunum, skýta veður úti, svona norðan vindur og næðingur og gott að vera bara hérna inn í hlýjunni að smíða eitthvað kaffibolla á kantinum en passu ykkur bara á því ekki skilja þetta eftir við hliðin á bollanum þar sem ég skoli málingapenslana ég tala reynslu Í þessum þætti þá langar mig að smíða eitthvað fallegt utan þetta sett hérna sem ég fekk sent frá Danmörku. Þetta eru sem sagt danskir jólanissar í ættu þessa sem að búa í jólalandinu sem ég verið að smíða. Þessir eru samt í öðrum starfahlutvöllum. Þannig að ég ætla ekki að smíða þetta inn í jólalandi sjálft heldur sá ég fyrir mér svona einhvers konar frístandandi einingu eða umhverfi sem geti farið vel inn í hillu og hérna geti verið kannski svona skólastofa að hætti nissana því að þetta er sko kennarinn hérna og svo eru gríslingarnir hérna í skólastofinni nefnundinir og í þetta verkefni þá ætla ég að nýta hennan gamla farsíma sem er búin að liggja ónotaður hún var í skúffu í nokkur ár en það er núna nýtt hlutverk og það er ágætt að maður svona króti þetta upp í grófum dráttum hvernig maður ætlaði að hafa þetta áður maður byrjar ég sé fyrir mér að þetta verður svona veggir hérna á þrjá vegu og þá bakgrunnurinn hérna verður flott að hafa glugga og jafnvel hurð við hliðina og að þetta skólastofa þá var kannski sniðut að hafa bókahillur hérna á einu vegnum og svo var upplagt að hafa jólatri kannski hérna í horninu, upplýst jólatri sé til hvað ég gerir með þennan vegg þannig að það er oft gott að byrja svona með grófa hugmynd um hvernig maður ætlar að hafa þetta en svo það oft þannig í ferlinu að þá breytist þetta og verður kannski einhver veginn allt öðruvísi heldur en maður hugsa þetta uppalega og það einmitt það sem að gera þetta svo skemmtilegt og skapandi. Við ætlum að byrja á gólfinu
Hérna ég með þunna MDF plötu sem við notum í undirlag og von á hana ætlum að líma gólffjalir og í þær nota ég þessa íspinna spýtur. En ég ekki búinn að borða svona mikið af íspinnum ef einhver skildi halda það. Þetta nefnilega hægt að kaupa bara í kassavís í föndubúðum og hægt að nota í mjög margt. Hérna ég búinn að saga plötuna til, gólfplötuna. Þannig að þetta komið í þá starf sem að ég ætla að hafa gólfplötin. Sýnist að þetta sé alveg hæfilegt. Og þá bara næsta dagskrá að fara að raða inn gólffjölunum. Og þið sjáuð að endanir á þessu eru rúnaðir, þannig að maður þarf að saga þetta til. Og svo bara að raða þessu niður. Áður en maður byrjar, þá nú nauðsynlegt að átta sig á hvernig maður ætlar að hafa hlutina. Alltaf svona spá og spekulera svolítið og undan sér. En maður sé nú ekki að vaða í einhverja vitleysu. Mér sýnist þetta fara best þannig að maður sé með tvær línur í þessu. Það sem að ein stutt fjöl mætir annar í langri. Annars hef ég ekkert vit á parkettlögnum og svoleiði sko, en það þarf nú ekkert í þessu. Held það, maður hafi þetta einhvern veginn svona. Það vil lína hér og lína hér. Og svo bara málið að saga þess að rúnuðu enda af. Þannig að endanir mætist, kyssist. Þannig að lína hér og svo lína hér. Það eru hægt að saga endan en það miklu fljótlega að klippa hann bara svona og svo snyrti maður hann bara í slípiróknum. Ég svolítið fyrir það að nýta gamla hluti svona ef maður kemur því við og hér svolítið sniður sem ég langaði að sýna ykkur. Sjá, kveikjum á þessu hérna. Þetta hérna, nú snýst þetta, sjá við. Þetta harfur diskur sem ég reif úr gamalli tölvu. Og svo lími ég sandpappír hérna á diskinn sjálfan. Og svo erum við hraðastillu hérna til að stilla hraðan á þessu. Þannig ég komið með svona slípidisk á vinnuborðið sem hentar einmitt vel þegar maður þarf að snýrta endana á hérna gólffjölunum. Þetta bara fínasta verkfæri. Hvað? Jæja, þá ég búinn að klippa og snyrta alla endana og þá bara að fara að líma fjalina niður. Og til þess notum við límbissuna. Og sá sem að fann upp límbissuna var hann ekki örgulega búinn að fá Nóbelsverðlaun. Þetta bara þvílík snilldar uppfinning. Og svo bara byrjum við bara á þessu. Spýtu fyrir spýtu. Ég veit að þetta svolítið mikið af endum hérna. Þeir nýtast ekki, voru ekki alveg nógu langir, en það þetta að nota á eitthvað annað núna þegar ég saga þetta. Þá ég búinn að saga utan af þessu og snilta kampana svolítið með sandpapír. Hún svo sem ekkert alveg bein línan hérna en það allt í lagi, skiptir engu máli. En það var sem sagt meiningin að
láta þessar gólffjalir líta út eins og það séu svona gamlar og slitnar. Þá sker ég bara með föndum hýrnum hérna upp úr köntunum og rúna þá svolítið. Og svo gott að renna hnífsoddinum eftir endilöngum fjölunum til að fá svona til að líka eftir æðum í viðnum. Og það færi þetta til að líta svolítið betur út. Svona, það séu allir mikið næst. Er að búa til naglakvöld, það sem að fjalinnar mætast. Geti gert það með einhverju svona og stungið hérna. Það má bara ekki fara að of djúft til þess að klopna ekki eftir endilöngu fjalinnar. En ég ætla hins vegar að nota uppáhaldsverkfæri mitt, brefmýlið. Þá eru naglagötin komin og svona einhver áferð á þetta. Það lítur út eins og viðafjalir. Og næsta skref er þá að setja einhvern lit á þetta. Sko, það hægt að nota náttúrulega bara akríl, þynna vel út, en ég ætla að nota hérna aðferð sem að ég rakst á einhvers staðar á netinu. Notum neskaffi. Setjum hérna smá neskaffi hérna í bolla. Þynnum þetta vel við vatni. Góð lykt af þessu. Og svo má kannski vera aðeins meira kaffi í þessu. Ná, fá meira lit. Kemur svolítið svona skemmtilega brúnn litur á þessu. Svona, sko. Þegar þetta á að vera, það eiga að vera svona fjallinnar eins og það séu svona svolítið upplitaðar og snjáðar. Naglagötum koma líka svolítið vel fram þegar við berum kaffið á. Nú lakar mig kaffi. Hér erum við þá komið með þetta fína gólf í skólastofu jólanissana í skóginum. Og næsta skref er þá að smíða utanum þetta veggi og það ætlum við að gera í næsta þætti. Takk fyrir í bíli.